taisteal i gcomhthéacs atá faoi thionchar dhá rud, eolas agus ocsaigin. Ó phlainéad go plainéad gan fhios duit cén cluiche atá dá n-imirt agat. Fáilte, taistealaithe, chuig Cruinneas. Má tá sibh réidh, seo linn! Dé bheatha, a chomhthaistealaithe, ag Cruinneas an lae inniu, áit a dtógaimid ár dtaistealaithe ar chamchuairt ó phlainéad go plainéad go bhfeicfimid cé acu is fearr ag deireadh na dála, go mbeidh deis acu duaiseanna iontacha a thógaint abhaile leo. Agus ar dtúis um thráthnóna, tá Cillian. Cillian, cad is ainm duit? Cillian Irish. Agus cad as duit, a Chillian? Baile an Chollaigh i gContae Chorcaí. Baile an Chollaigh i gContae Chorcaí. Agus Cillian, cén aois thusa? Táim 12. 12, agus an bhfuil tú ag obair nó pósta nó ar scoil nó cad tá ar siúl agat? Ar scoil. Ar scoil. Cén rang ina bhfuil tú? Rang 6. Rang 6, an-mhaith ar fad. Cillian, cad iad na caithimh aimsire atá agat? Peil agus rothaíocht. Peil agus rothaíocht, an-mhaith ar fad. An dtaitníonn ceol leat? Taitníonn. Agus cén ceol is fearr leat? Popcheol. An-mhaith, Cillian Irish, tá fáilte romhat ag Cruinneas agus ar an dtaobh eile tá Hannah. Hannah, cad is ainm duitse? Hannah Nic Leain. Agus cad as duitse, Hannah? Mála, Co. Chorcaí. Corcaíoch eile, an-mhaith. Beidh coimhlint an-ghéar againn mar sin idir na Corcaígh um thráthnóna. Cén aois thusa, Hannah? Tá mé 12 bliain d'aois. 12 bliain d'aois agus cén rang ina bhfuil tusa? Tá mé i rang 6. An-mhaith ar fad. Agus an bhfuil tusa ag obair nó cad tá ar siúl agat? Tá mé ar scoil, Gaelscoil Thomáis Dáibhís. Gaelscoil Thomáis Dáibhís. Agus an dtaitníonn sé sin leat? Taitníonn. Cén múinteoir atá agat? Cathal Ó Riada. Agus an dtaitníonn sé sin leat? Taitníonn. An-mhaith ar fad. Cad iad na caithimh aimsire atá agatsa, Hannah? Bíonn mé ag snámh agus ag gleacaíocht agus ag marcaíocht agus ag déanamh an pianó agus a lán rudaí eile. Ag an am céanna? No. Ní dhéanann tú aon cheann acu sin ag an am céanna? Uaireanta. Uaireanta. An-mhaith ar fad, Hannah. Taitníonn ceol leatsa? Taitníonn. Cén ceol is fearr leat? Popcheol. Popcheol freisin. An-mhaith, Hannah Nic Leain agus tá fáilte romhat ag Cruinneas. An bhfuil sibh réidh le dul ag taisteal? Tá. An-mhaith. Seo linn mar sin ag an gcéad phlainéad! Plainéad a thaitníonn linn go léir. Ba mhaith linn go léir cuairt a thabhairt ar an bplainéad seo, plainéad an airgid. An dtaitníonn airgead leatsa, a Chillian? Taitníonn. Agus an bhfuil go leor airgid agat? Tá. An-mhaith ar fad. Cad fútsa, Hannah? Taitníonn airgead liom agus tá a lán airgid agam. Tá a lán airgid agat. An-mhaith ar fad. Fan go bhfeicfimid cé chomh maith is atánn sibh ó thaobh airgid de. Leis na ceisteanna seo beidh rogha dos na freagraí agaibh idir A, B, C agus D. Tá na cnaipí ansan os bhur gcomhair. Cloisfidh sibh an cheist uaimse agus tóg an rogha ansin. Bhfuil sibh réidh? Tá. An chéad cheist mar sin ar Chruinneas an tráthnóna seo. Cén luach a bheadh ar £100 Éireannach i euro? I dtéarmaí euro, cén luach a bheadh ar £100 Éireannach? Arbh fhiú A, €125? B, €120, C, €127 nó D, €75. Tá an rogha céanna tógtha ag an mbeirt acu, ag Cillian agus ag Hannah. 127 a deir siad. An bhfuil an ceart acu? Tá agus pointe an duine! An-mhaith ar fad. Is léir go bhfuil cur amach ag an mbeirt acu seo ar a gcuid airgid. Fan go bhfeicfimid an mbeidh fhios acu freagra na ceiste seo. Cad é an t-aonad airgeadais atá acu sa tSeapáin? Sa tSeapáin. An é A, an punt, B, an euro, C, an drachma nó D, an yen? Dhá rogha éagsúil tógtha ansan ag Cillian agus Hannah. An bhfuil an euro nó an yen ceart? Yen atá ceart agus pointe eile duit ansan, Hannah! Agus ag bogadh ar aghaidh go dtí an cheist deireanach ó phláinéad an airgeadais. Cén aonad airgeadais a bhíodh sa Fhrainc roimh an euro? Cén aonad airgeadais a raibh acu sa Fhrainc roimh an euro? An é A an drachma, B an dollar, C an franc nó D an peseta? Tá an freagra céanna roghnaithe ag an mbeirt acu. An bhfuil an Frainc ceart? Tá agus pointe an duine arís! Gan ach pointe amháin ag scarúint Cillian agus Hannah. Seo linn ag an gcéad pláinéad eile. Tá sé in am cluiche spóirt a imirt agus sé an cluiche atá roghnaithe ag an ríomhaire dúinn ná cluiche sacair. An dtaitníonn sacar leatsa, a Chillian? Taitníonn. Tá geansaí breá sacair á chaitheamh agat. Cé leis an ngeansaí sin? Éirinn. Geansaí na hÉireann, go deimhin. Cad é an foireann is fearr leat? Tá Éirinn agus Manchester United. Agus Manchester United chomh maith. Cad fútsa, Hannah? Learpholl agus Éire. An-mhaith ar fad! An foireann a thugaim féin tacaíocht dóibh. Fan go bhfeicfimid conas mar a éiríonn libh leis an gcluiche seo. Beidh sibh mar chúl báire agus beidh oraibh an liathróid a chosaint. Siar libh mar sin. Déan cleachtadh leis na cnaipí ar chlé agus ar dheis agus i gcónaí tar éis gach cúl tar ar ais go dtí an lár. Bhfuil sibh réidh? Tá. An chéad liathróid mar sin. Agus an liathróid deireanach mar sin. Agus an-chluiche go deo imeartha ansan ag an mbeirt acu, ag Cillian agus ag Hannah, agus an scór ag deireadh, 3 chúl agatsa, Cillian, ach an bua le 4 chúl ag Hannah! Agus ní fhaigheann sibh pointe amháin, faigheann sibh dhá phointe ar an mbua ansin, rud a chiallaíonn go bhfuil 5 phointe anois agatsa, Hannah, 2 phointe agatsa, Cillian, Agus ar aghaidh linn go dtí an chéad phlainéad eile! Plainéad na n-uimhreacha nó plainéad na matamaitice sroichte againn. Conas a thaitníonn matamaitic leatsa, a Chillian? Táim go maith ag í. Maith go leor, an bhfuil? An-mhaith. Cad fútsa, Hannah? Is breá liom matamaitic. Is breá leat matamaitic. Bhuel, fan go bhfeicfimid anois conas mar a oireann na ceisteanna seo daoibh. Arís, beidh rogha agaibh idir A, B, C agus D dos na freagraí. Tá na cnaipí ansan os bhur gcomhair agus tógaigí beagáinín ama chun machnamh a dhéanamh ar na ceisteanna. Chéad cheist mar sin. 500 móide 54 móide 5. An mbeidh an freagra cothrom le A, 509, B, 555, C, 549 nó D, 559? Tá an rogha céanna, 559, roghnaithe ag an mbeirt acu. Bhfuil an ceart acu? Tá agus pointe an duine! An bearna fós mar an gcéanna mar sin, leanúint ar aghaidh leis an gcéad ceist eile. 2000 roinnte fá 50. 2000 roinnte fá 50, an mbeidh an freagra cothrom le A, 2 méadaithe fá 15, B, 3 méadaithe fá 15, C, 4 méadaithe fá 10, nó D, 3 méadaithe fá 10. Arís an rogha céanna tógtha ag an mbeirt acu. An bhfuil C nó 4 méadaithe fá 10 ceart? Tá agus pointe eile an duine! Cinnte go dtaitníonn an mata leis an mbeirt acu seo. Agus an cheist deireanach sa bhabhta seo mar sin. 42 móide 58 agus an mbeidh an freagra cothrom le A, 75, B, 80, C, 100 nó D, 105? Arís an freagra céanna roghnaithe ag an mbeirt acu. An bhfuil an ceart ag an mbeirt acu arís? Tá go deimhin, agus pointe eile an duine! Rud a chiallaíonn go bhfuil an bearna fós mar an gcéanna, tá 5 phointe ansan agatsa a Chillian, 8 bpointe agatsa a Hannah. Ar aghaidh linn go dtí an chéad plainéad eile! An plainéad bun os cionn! Cheapas go dtitfeadh an bheirt agaibh amach ansan i gcomhair tamaill. Mbíonn tusa riamh bun os cionn, a Chillian? Ní bhíonn. Cad fútsa? Bíonn uaireanta. Bíonn uaireanta, ag aclaíocht, an ea? Sea. Tá cleachtadh mhaith agat air mar sin. Anois, leis an mbabhta seo, pé freagra a thugann sibh, beidh sé idir fíor nó bréagach. Agus an rogha sin agaibh leis na cnaipí os bhur gcomhair. Bhfuil sibh réidh le dul? Tá. Chéad cheann mar sin. Ritheann an meánchiorcal tríd an tSeapáin. Ritheann an meánchiorcal tríd an tSeapáin, fíor nó bréagach? Bréagach a deir Cillian, fíor a deir Hannah. Cé tá ceart? Agus an ceart ansan ag Cillian agus pointe duitse, a Chillian! Gan ach 2 phointe eatarthu anois ag dul ar aghaidh go dtí an chéad cheist eile. Is féidir le fuaim taisteal faoi uisce. Fíor nó bréagach? Bréagach a deir Cillian. Fíor a deir Hannah. Cé tá ceart? Tá an cheart ag Hannah agus pointe duitse, Hannah! Agus an cheist deireanach sa bhabhta seo ón phlainéad bun os cionn, tá 1,000 gram i cileagram. Fíor nó bréagach? Fíor, a deir an mbeirt acu. An bhfuil an cheart acu beirt? Tá agus pointe eile an duine ansan arís acu agus an bearna mar an gcéanna arís le 3 phointe eatarthu, 7 bpointe ansan agatsa, a Chillian, 10 bpointe ansan agatsa, a Hannah, ar aghaidh linn ag an gcéad bplainéad eile. Tá sé in am sa bhabhta seo de Chruinneas cluiche eile a imirt agus leadóg atá roghnaithe an babhta seo. Dtaitníonn leadóg leat a Chillian? Taitníonn. An bhfuil aon imreoir is fearr leat? Níl. Cad fútsa Hannah? Taitníonn sé liom agus is breá liom Tim Henman. Tim Henman? Sea. An-mhaith ar fad. Bhuel fan go bhfeicfimid conas mar a éireoidh leis an mbeirt agaibh anseo. An rud atá le déanamh anseo ná an liathróid a chosaint ag úsáid na cnaipí suas síos. Bhfuil sibh réidh le dul? Tá. Siar libh mar sin déan cleachtadh suas, cleachtadh síos agus ar ais go dtí an lár agus téigh ar ais go dtí an lár tar éis gach pointe mar tagann an liathróid ón lár i gcónaí. Bhfuil sibh réidh le dul? Tá. Go n-éirí go geal libh. Agus an liathróid deireanach mar sin. Agus leis an teannas ag ardú, an choimhlint ag géarú anseo, de bharr go bhfuil, ní amháin go bhfuil pointe amháin ach tá 2 phointe le tabhairt againn don mbuaiteoir agus le 5 scór ansan agatsa, a Chillian, faigheann tú 2 phointe, rud a chiallaíonn nach bhfuil ach pointe amháin eatarthu ag dul ar aghaidh go dtí an chéad plainéad eile! Bhuel. Is cinnte leis an méid atá feicthe againn go dtí seo go dtaitníonn spórt go mór leis an mbeirt acu seo. Cluiche araon buaite acu, gan ach pointe amháin eatarthu anois agus táimid tar éis tuirlingt ar phláinéad an spóirt. Ceisteanna le freagairt agaibh agus, arís, beidh rogha agaibh idir A, B, C agus D dos na freagraí. Bhfuil sibh réidh? Tá. Tá. An chéad cheist mar sin. Cén scór a bhí idir Éirinn agus Camarún sa chluiche i gComórtas an Choirn Domhanda 2002? An raibh an scór ag A, 2 in aghaidh 2, B, 1, 1, C, 2, 1 nó D, 5, 2? An rogha céanna, 1 in aghaidh 1 atá á rá ag an mbeirt acu, an bhfuil an ceart acu? Tá agus an bhearna sin fós mar a gcéanna, gan ach pointe amháin fós eatarthu. An chéad cheann eile mar sin. Cé a bhuaigh Príomhroinn Sacair Sasana 2002? Cé a bhuaigh Príomhroinn Sacair Shasana 2002? Arbh iad A. Man United, B. Chelsea, C. Arsenal nó D. Liverpool? A rogha tógtha ansan ag Cillian, rogha eile tógtha ansan ag Hannah. Cé atá ceart? An ceart ansan ag Hannah agus í druidte dhá phointe chun cinn arís. Agus an cheist deireanach sa bhabhta seo. In iománaíocht agus peil Gaelach, cé mhéid pointe arbh fhiú cúl? Cé mhéid pointe atá ag cúl? Nó is fiú cúl cé mhéid pointe? A, 2 phointe. B, 3 phointe. C, 4 phointe. Nó 5, nó D, 5 phointe. Rogha céanna tógtha ag an mbeirt acu. 3 phointe a deir siad, an bhfuil an ceart acu? Tá go deimhin, agus pointe eile an duine, rud a chiallaíonn go bhfuil an scór anois 11 phointe agatsa, a Chillian, 13 phointe agatsa, a Hannah, an bhearna oscailte amach beagáinín arís agat. Seo linn go dtí an chéad babhta eile. Agus nuair a fheicimid na créatúir aisteacha sin sa phláinéad uaithne glas sin, bíonn fhios againn go bhfuil deireadh an chomórtais ag druidim linn. Bhfuil aon créatúr mar sin le feiscint thíos i mBaile an Chollaigh? Níl. Níl. Cad fútsa, Hannah, thíos i Maigh Ealla? Tá. Cúpla ceann mar sin le feiceáil thíos i Maigh Ealla, bhfuil? Bhuel, mar a sheasaimid faoi láthair, tá 11 phointe agatsa, a Chillian, 13 phointe agatsa, a Hannah, agus don bhabhta deireanach seo, tugaimid dhá phointe do gach freagra ceart. Sure. Má fhaigheann tusa an chéad freagra ceart, a Chillian, beidh sibh ar comhscór. An dtuigeann sibh é sin? Tuigeann. Níl aon rogha agaibh dos na freagraí, caitheann sibh An cnaipe a bhrú agus an té a bhrúann is tapúla é, tabhair seans dom an t-ainm a rá, tabhair dom an freagra agus leanfaimid ar aghaidh mar sin. An bhfuil sin ceart go leor? Tá. Tá. Céad ceist mar sin, méireanna ar na cnaipí. Cé a úsáideann an leasainm 007? Cillian. James Bond. James Bond, ceart agus dhá phointe duitse! Sibh ar comhscór anois. Ceist 2. Cén t-ainm a bhíodh ar Chú Chulainn sular tugadh an t-ainm sin air? Hannah. Aodh Ó Néill. Ó. Ní hea. Cillian. Setanta. Setanta, ceart agus dhá phointe duitse! Ciallaíonn sé sin go bhfuil Cillian imithe chun cinn. Chéad ceist eile. Cé mhéad páistí a bhí i gclann Lir? Hannah. 3. Ní hea Hannah is baolach. Cillian. Ceathrar. Ceathrar, an ceart agatsa! Agus Cillian bogtha chun cinn ansin le ceithre phointe eadraibh. An cheist seo anois. Críochnaigh an seanfhocal seo. Is glas iad na. Cillian. Tíortha. Ní hea. Is glas iad na. Hannah. Crainn. Ní hea. Is glas iad na cnoic i bhfad uainn. B'in an ceist deireanach agus ciallaíonn sé sin go bhfuil scór cinniúnach faighte againn ar an gcomórtas seo de Chruinneas a bhí ana-theann ar fad go dtí an babhta deireanach ansan mar a chonaiceamar. Leis an scór ag seasamh ag 13 phointe agatsa Hannah Nic Fhloinn agus 17 bpointe ag buaiteoir an eagráin seo de Chruinneas, Cillian Irish as Baile Chollaigh, Contae Chorcaí! Ach Cillian, fágfaimid ansan tusa go ceann tamaillín mar caithfimid Hannah bhreith linn go dtí Plainéad na nDuaiseanna! Hannah Nic Fhloinn as Mála, Contae Chorcaí, D'imir tú an-chluiche de Chruinneas ansan tráthnóna, ach rug Cillian suas leat ar deireadh. Bhfuil tú sásta nó mí bhfuil bhfuil tú míshásta nó sásta? Tá mé sásta. Bhfuil tú sásta? Bhuel, fair play agus tá go leor duaiseanna fós le buachaint agat agus tabharfaimid rogha duit anois dos na duaiseanna sin. 4 liathróid os do chomhair, cén ceann ar mhaith leat oscailt? Uimhir a dó. Oscail uimhir a dó, ríomhaire. Agus istigh sa bhosca ansan tá Walkman, Frisbee, Hula Hoop agus eitleog, seit eolaíochta agus mála Cúla 4. Ar mhaith leat iad san a thógaint abhaile leat? Ba mhaith. Tá rud amháin eile fágtha le déanamh, Hannah, bhfuil fhios agat cad é? Na gunnaí. Na gunnaí, sea, an tollán lasrach agus seo linn isteach ann! Hannah, féach ar chlé. Féach ar dheis. An bhfeiceann tú na gunnaí sin? Feicim. Tá siad lán d'urchair réidh le tusa a lámhach, ach tá's agat conas iad a sheachaint. Tá. Cleachtadh suas agus fan thuas. Cleachtadh síos agus fan thíos. Má buailtear 2 uair ort, caillfidh tú duais amháin, ach ní tharlóidh sé sin. Ní. Beidh an lucht féachana ag tabhairt cabhair duit. Bí ag faire go géar orthu mar éiríonn siad te dearg sár lámhann siad. Bhfuil tú réidh le dul? Tá. Go n-éirí go geal leat, Hannah. Hannah Nic Fhloinn, comhghairdeas leat, níor buaileadh in aon chor tú, rud a chiallaíonn go dtógann tú leat na duaiseanna sin ar fad! Faigheann tú an Walkman, an Frisbee, an Hula Hoop, eitleog, seit eolaíochta agus mála Cúla 4. Bhfuil tú sásta leat féin? Tá. Bhuel, comhghairdeas leat agus go raibh míle maith agat as ucht a bheith ag imirt linn i mtráthnóna ar Chruinneas! Seo linn go bhfaighimid Cillian agus go dtógaimid linn é go dtí Plainéad na nDuaiseanna. Cillian Irish as Baile an Chollaigh, Contae Chorcaí, D'fhág tú an-déanach é, teacht chun cinn ar Hannah ansin. Bhfuil tú sásta leat féin? Tá. Bhuel, bhí tú an-thapaidh leis na freagraí sin ar deireadh. Agus tá an bua seo tuillte agat ach níl aon duais fós agat. Caithfidh tú na duaiseanna seo a thógaint amach as an tollán lasrach. Tá rogha de chúig cinn agat, cén ceann ar mhaith leat oscailt? Uimhir a dó, mar sin. Oscail uimhir a dó, a ríomhaire, go bhfeicfimid cad tá istigh ansan. Sa bhosca sin, a Chillian, tá CD Ghetto Blaster, lampa ildaite, cluiche Monopoly, cluiche ríomhaireachta agus mála Cúla 4. Ar mhaith leat iad san go léir a bhreith leat? Ba mhaith liom. Tá's agat cad tá le déanamh? Tá. Ar aghaidh linn mar sin ag an tollán lasrach. Cillian, féach ar chlé. Féach ar dheis. Bhfeiceann tú na gunnaí sin? Feicim. Tá siad réidh le tusa a lámhach. Tá. An bhfuil fhios agat conas iad a sheachaint? Tá fhios agam. Cleachtadh suas agus fan thuas. Cleachtadh síos agus fan thíos. Má buailtear faoi dhó tú, caillfidh tú duais amháin. Sea. Bí ag faire go géar ar na gunnaí, éiríonn siad te dearg sara lámhann siad, agus bí ag éisteacht leis an lucht féachana mar tabharfaidh siad san leide dhuit. Sea. Bhfuil tú réidh? Táim. Go n-éirí go geal leat, a Chillian! D'imir tú an-chluiche ansan, tháinig tú aniar aduaidh ar Hannah Nic Fhloinn ag an deireadh agus níor buaileadh ansan in aon chor tú, rud a chiallaíonn go dtógfaidh tú leat na duaiseanna ar fad, CD Ghetto Blaster, lampa ildaite, cluiche Monopoly, cluiche ríomhaireachta agus mála Cúla 4. An bhfuil tú sásta leat féin? Táim. Comhghairdeas leat a Chillian agus slán abhaile! Slán. Coimhlint fíordheacair, fíortheann, arís um thráthnóna ar Chruinneas. Ná caillíg an teannas don chéad chlár eile, Cruinneas ar TG4.